Selamun aleyküm. Eve geldim. Bu yeter, çok şey yapmayalım bunu. Sana köfte. Bize patlıcan. Senin canın köfte istemiyor. Hadi ileriden attım. Pazardan aldım ya. Veya bir avuç dedim. 250 gram zaten bir avucu. 50 gram. Şarkı söylüyor. Biliyor musunuz? Yusuf şarkı söylüyor mutlaka. Yağmur yağıyor. Bir yere gitmiyorum. Piyaz yapacaktım ama Esra dedi köfte yemeyeceğim. İyi dedim, ben de yemeyeyim, sabaya koydurup patlıcan ısıtacağız. Anne Yeter. patlıcan kapatsana. Ben masaya geçeyim. Yok, sen getir. Oh, ne güzel oldu. Vallahi bugün bitirmemiz lazım. Yaptığım gün sıcaklığıyla yedik. Bir de bugün yeriz. Tamam, bitiririz. Sabahki çayı da ısıtayım. Çok içemedim sabah. Ay, su hiç kalmamış. Yakacakmışım çaydanlığı. Gördünüz mü? Bakmadım, altında su var dedim herhalde. Kullanmışlar. Su mu kullandın? Çorbayı kullanmış, doldurmamış. Ben niye çaydanlığın altını doldurmuyorum? Bakayım. Ben 2 kere kullandım. 2 kere döktüm. Sonra bir daha koymadım. Aferin sana. Ben de yakıyorum tencereyi. Kullanmazsın diye. Niye kullandım? Ben geldiğimde kullanıyorum ya. Ramazan değil ki yavrum. Ramazan'la karıştırıyor. Bizim Ramazan var ya. Ramazan amca. Rahmetli. Onunla karıştırıyor demek ki. Şimdi yeni bir kaba atayım. Köftesi soğusun. 2 köfte kızartayım. Yusuf'a öyle hemen Esra onu yapıyor. Yüzüm alayım bari. Deminden. Rahatlıyorum. Yani ben de çay içtim. Rahatlıyorum. Yok değil mi, makarna pilav yok. Yeter bir patlıcan diyorsun. Yeter. Çok bile bize diyorsun. Sevin bile. İstediğini yapardım. Bir şey demedim. Makette hesapladım Edolun'a. Çorbaya koydun mu? Çorba yapmadım ki. Yine kullandın. Lavaboya kullandım dedim. Ha, lavabo ya. Lavaboda tıkanma olmuş. Doğru. Unutma, bir bardak. Vah. Çocukların iyilikleri sağlamlarsın. Şimdi yediler sağlam. Yok, ona koyuyoruz canım. Onu unutma diyorum ben. Yok, Çaydanlığı demiyorum. Ben de ona vah dedim. Hangisine? Çaydanlığa vah. Ben çaydanlığı demiyorum ben çocuklara. Bilmiyorum ki ben yapmam. Ben de onu bitirene kadar yaparım. Aha, her yeri yağ yaptı, gördünüz mü? Ben daha onları yeni silmiştim. Çok üzülemiyorum. Yemek bazı kadınlar böyle yapar. Çok kokuyor balık, yapmam evde. Yaparım. Koktu. Temizlerim de. Balıkta bayağıdır yemedik. Baktım ben geçen de canım çekmedi. Pahalı her şey. Yok, pahalı olduğu için hadi yarım kilo ikimize yeter. Esra. Hamsinin eskiden... Ne istiyorsun sen? Ben Ne istiyor canım? Hadi yerden palamış. O tarz bir şey mi alayım? En son almıştım bir tane mesela. Neydi o? İstavrit değil. Lüfer miydi? Neydi o? Değişik bir isim var. Efendim anneciğim. Bence Mezgiti mi diyorsun? He, onu almış. O lezzetliydi. Mezgit alırız. Hamsi eskiden lezzetliydi. Evet. Hamsi. Koktu. Yok. Öksüreceğim. Tamam, aklımda olsun. Mezgit alırım sana. Param olduğu zaman ilk işim sana mezgit almak olacak. Eczaneye fark ödedim 80 lira. Antibiyotik yazmış, ağrı kesici yazmış, mide koruyucu aldım. Bir hapım daha var, onu yazdırdım. Hadi gidiyoruz. Bayağı bir Buradan gidiyoruz. Öksüreceksin şimdi. Yaktı bizi bu kadın. Buzluktan ekmek çıkarayım mı? Yok be, ben ekmek yemiyorum ki bu arada. Yok, karnım. Bayağı korktum. Ben yemeği de kaynar seviyorum.
pişirdim sanki bunu, biliyor musunuz? Hoşuma gidiyor öyle. Zaten öyle yapacağım, daha da tamam, kullanmayacağım o yemeği. Diyorum ya, ben hep ikimiz yiyoruz Esra'yla. Biberden öksürdüm bu arada. Biber öksürttü. Evet, bir türlü yetiyormuş, yemeğimiz çok çünkü. Yemeği kaynatmaktan patlıcanı oturtma mı, doğrama mı, şakşuka mı belli bir şekli. Baya güzel kaynamış. Yeter. Şöyle. Aksın. Çok bile bize. Sen götürdün mü başka şey? Çatal kaşık götürdüm. Şeyleri götürdüm. Yoğurt götürdün mü? Salataları götürdüm. Yoğurt götürdüm. Çatal kaşık mı alacaksın? Yoğurtla kaçak tabak satıyorduk. Annem diyor ki hem yerim diyor hem öksürürüm diyor. Evet. Tuzluklar nerede? Ay hep onu. Tuzlu göremiyorum. Orada sepetin içinde. Ay, bayağı acıymış demek ki bu kadar güzel koktuğuna göre. Acımdır. Ay. Acımdır. Ekmek ne götürdün? Ekmek götürmedim. Yemeyeceksin sen de, ben yiyeceğim. Tamam ye. Yandık, kül olduk. Orada hemen sana ekmek çıkarayım. Yarın. Ne? Sen orada yatıyorsun ya, az kalk bakayım ayağa. Kalkar mısın oradan ayağa? Ki oradan. Ha. Buradan şekil. Ay, peçete getirirsin be ayaktayken. Bu pideyi sen getirmiştin iş yerinden. Ben de o günü biz buzluğa soktum. Ekmek, taze ekmek var diye. Bu pideyi sen getirince işte çıkarım buzluktan. İyi oluyor ya buzluğa attığımız ekmekler. Ne oldu? Ay, öksürdün mü annem? Gördüm güzel. Sen beni aradın mı? Ben doktora gittim, beni aradın mı? Sare'ye dişimi gösteriyorum. Bak ağrıyor, çektireceğim diyor. Bu da bakayım yapıyor. İşte boşuna demiyorlar. Yerken ye, giyerken giy. Gülüp geçiyoruz. Fındık kırma diyorlar, ceviz kırma dişinle. Kırıyoruz. Genciz ya o zamanlar. Bir şey olmaz diyoruz. Bir de şimdi üstünü kaplamışsın ya sen kendi ana dişini. O yüzden daha aslında dikkat etmen gerekiyor. Yapmadım. Yapacak bir şey yok artık. Bu kadarmış ömrü. Artık ömür bitmiş. Bir tane dişte problem varmış. Evet. Hocasına sordu onu nasıl diye, ben tam duymadım net. Bilmiyorum, o da bir şeyler dedi ona. Ya birinde kök mü var artık, bir şey kis mi var demedim, bir şey soruyor da. Zor ya, dişçilerin işi de zor. Ben dur anladım seni zaten. Kız sisteme baktı hemen. Sevim Hanım dedi, ben size geçen sefer de söyledim dedi çektiğimde. Gerisini almamız gerekiyor diye. Ben demek ki
Anlamadım dedim ama anladım da biraz daha dayanayım dedim hani. Şimdi ne olacak? Çektirme, iyileşme. Bayağı bir ağzım boş kalacak. Bir tane biberon da ben alırım. Yok Yusuf'un bir tane biberonunu da ben kullanırım. Tamam Yusuf Eren. İstediğin zaman ver. İstediği verdim. Ellerini sileyim tamam. Şu anda Yusuf atarlandı. Tamam ver. Tamam vermiyorum. Verme. Demek ki saati gelmiyor şimdi. Saatler olsunlar gelmiş. Al. Bol bol su iç. İçiyorum canım. Yine bugün de patates haşla. Muz yiyeceğim bu sefer. O leblebileri bitir vallahi. Hı hı. En güzeli o. Kahve. Limon sıkası içine. Annem şimdi annemle konuşuyoruz ya günde 2 kere. Hı. Şimdi diyor Kına'ya gidebileceğim ben. Ben diyorum zor kendimi tuvalete zor yetiştiriyorum. Bizden 2 ay. Ne yapayım? Olsun. 2 ay dersin. Ben de hasta olmak istemem ama üşüttük o gün. Çok soğuktu. Bak bugün o kadar soğuk değil. O gün Yunus alıştı değil mi? Neyi? Yunus ne kadar üşüyor günlük orada biliyor musun? Üşütüyor. Alıştı diyor mu? Ne oluyor? Yunus'un yerine başka çocuk olsa yataktan çıkmaz. Ben bu kadar hasta olmazdım ki. Ben senede bir kere hasta olurdum. Evet. Ben çalıştığım zaman hiç öyle hasta olduğumu hatırlamıyorum. Bir kere hasta oldum. Öyle hiç de evde yattığımı hatırlamıyorum. Biber var ya, zehir, cembelek. Ben şimdi kapımdan içeyim, Hı hı. saate bakayım. O zaman haftayaysa göğüs hastalıklarını bulayım mı ben sana? Bir çekim bitsin. İyi de o şekilde gitme bence. Nereye? Değil mi? Ne? Bir çekimim yapılsın. Bilmiyorum o güne daha bir hafta var. Bulabilecek misin göğüs Bulursam hastalıklarını? dedim zaten. Bulabileceğim dedim. Çok zor göğüs hastalıkları da çünkü. Eğitim araştırmada ben bulursam dedim. Yok beni yorma şimdi. Biraz dinleneyim, doktor bakıyorum. Gidiyorum bir şey demiyorlar. Ya şimdi akciğer filmi sana hiç çekildi mi? Çekildi tabii canım, geçmişte. Hı. Hatta benim arkadaşım kızı çalışıyordu. Aksaray'da. O kaç Özellikle. sene önce? Oraya gittik özellikle. Aradan kaç sene geçti? Ben, 50 sene, 30 sene. yok canım o kadar olmadı. 20 senedir. Tamam. Yunus askere gidecekti. Hmm. O zaman. Ücretsiz hem de kız orada çalışıyordu. Hmm. Gel abla senin filmini çektireceğim ben dedi. Doktoruma da dedi soracağım, baktıracağım. Hmm. Evet. Kaç yıl olmuş? Yani işte kaç senesinde gittik o askere. Askere işte Yunus gitti. Hatta gazeteci o günü vardı ya. Hı hı. Trans. Ama şarjı bitmiş. Şişleri oldu ya. Ne hatırlamıyorum ki. Yusuf bak Yusuf. Bak. Ay. Telefonda diyor. O gün oradaydım ben. Yürüyüşe katıldım. Şarj bitmiş. Gel bana gel tamam. Gel bana gel. 1, 2, 3.
İyi insanlar yaşamıyor ya. Otur bakalım. Ay, yatacak Akıllı mısın? insanları yok ediyorlar. Tamam bak ya. Aa, güneş açtı. Güneş açtı biliyor musun? Bundan vereyim mi sana? Ne istiyor? Yusuf'um. Annem. Ne oldu? Dur buradan yapılır. Karnım ağrıyor. Yok. Keyif yapacaklar. Keyif adamı. Hiç böyle keyif adamı gördünüz mü? Yapıyor bilmiyorum. Ben nereye gittim Yusuf? Babaannenin dişi ağrımış. Senin dişin ağrıyor mu? Akşam diyorum beni seviyor musun? Ben diyorum dün gittim ya işlerim vardı seni götüremedim diyorum. Keşke götürseydim. Evet diyor götürseydin yani. Dışarısın otur. Şimdi senin yanına mı gelecek Allah bilir nereye gidecek? Evet. Benim yanına geliyor. Sonra senin yanına geliyor kanki. Sen de kanki çok. Değil mi anne? Ne yiyeceksin? Ne vereyim Ne sana? verirsen pide vereyim sana. Ne vereyim? Bundan mı vereyim? Dur kaşık getireyim ben sana. Anne sana kaşık getirsin. Benim dişlerim hasta. Benim ne suyumu veririm ne kaşığımı veririm. Güzel anne. Yavaş. Al kaşık. Dur vazgeçti. Bir dolaşacak gelecek o. O şu anda toparlamaya çalışıyor bir şeyleri. Ha. Bir odaya girecek, bir çıkacak. Günde zaten Oradaki ilaçları şimdi sen koydum olmasan içeceğim diye. bile nereye koydun? Tezgahın üstünde. Oraya televizyonun ne erişemiyor herhalde. Daha boyu oraya çıkmış. O şimdi kapıyı kapatıp açacak. Bak devirip gelmiyor tripodu görüyor musun? Evet. Yusuf babaannenin yanına otur. Mama verdik sana. Otur babaannenin yanına. Sen ne yaptın bugün? Uyudun mu? Az uyudu ya. 40 dakika falan uyudu. Ama bu ara öyle. Erken kalkınca uzun uyuyor. Ama Evet. geç kalkınca şey yapıyor. Kaç çok kalktın bugün? 11'de. O yüzden gece mi yatırdın? 2,5 yatıyordu. Ben saate bakıyorum, ayar yapıyorum. İkindi ezan okunuyor. Ezan mı okunuyor? Nasıl başlıyorsun? Ne çabuk ezan. Saat 4.30'u geçiyor. Buraya erken çıktım da erken halletmişim Ama sanıyorum. sen bir sürü yere gittin. Bayağı iş başardım ya. Sen hatta dedin değil mi aile hekimine yetişemezsin. Belli olmaz. Ben dedim ya sana aile. Saate baktım hesapladım. Dedim çok sıra var kıza bir sorayım dedim kaça kadar aile hekimi. Hani 5'e kadar varsa dönüşte uğrayacak o. 3'e kadar dedi tek olduğu için dedi. Yusuf. Dişçi kalabalık mıydı? Çok güzel düzenli bir sistemi var. Benim girdiğim odada 3 tane doktor var. Aa çok iyi. Yani 3 tane isim. Allah Allah. Büyük. Çok iyi. Bilmem Ali bilmem ne. Benim kişi başka bir bayan daha var. Anladın? Öyle oluyor ya. Hep tek odalara denk geldi. Yok tek oda değil. O yüzden bizim Aynen. ben benimkine baktım. Yusuf otur baba. Vereyim mi annem? Vereyim hadi. Aç. Aç ağzını. Vereyim mi? Yok yemeğe niyeti yok. Bunun iştahı kesildi galiba ya. Bana öyle geliyor.
Ha, şimdi bir şey yedi ya. He. Ondan sonra da şey olmuş. Bak bu bitti. Bitti. Canım ekşi acı. Ya Ne oldu elini, anne? al elini sil. Elini sil. Yok onda bir. Bak kızdı gel. Gitsin. O da Kızdı o. Bir şeye kızdı. Ağlar. Biz de ağlıyoruz ama öyle kimse yapmıyor. Bakın. Gel eline bakayım. Ne oldu anne? Elin mi acıdı? Gel öpeyim. Kıyamıyorum onun ağlamasına ya. Gel. Elin mi acıdı senin? Mahsustan yapıyor. Peşinden He? gelsinler diye. Elin mi acıdı senin anne? Hı? Elin mi Elinde acıdı senin? acımadı. Elinde yoğurt mu var? Bir şey götürüyor. Ne oldu? Koklasam yetiyor bana bunlar. Ay öksürdün mü? Ay öksürdün mü? Bir yandan da bana bakıyor. Gel. Canım de. Oh canım. Balım. Kaymaklım. Oh bunlar melek ya melek. Bütün çocuklar melek. Allah'ım uzun ömürler versin. Herkesin çocuğun acılarını göstermesin. Allah. Evet o. Şöyle otur hadi. Oturacak mı? Sana yoğurt vereyim mi? Verebilir miyim yoğurt? Tamam istemiyorum bir şey. Tamam istemiyorum. İlgi istiyorsun tamam. Tamam ilgi istiyorsun saçımı tut. Tamam. Bizim saçla oynamaya bayılır. Benim saçımı yolar. Nereye? Annenin peşine. Gel. Gel. Gel ablaya bakalım. Sana kızmış. Ayağım takıldı düşüyor. O sana kızmış. Al saçıma dokun. Çok mu Sare'nin şeyi Yok be 2 sayfa. dersin? 2 sayfa yaptık. Yap. İyi. O 2 dakikalık iş. Biber yemedin sen bugün. Ben yok biber yemem. Acı dedin ya zaten bağırsak. Acı yiyorsa. He bağırsakları Ben o kadar acı yemiyorum ki anne senin kadar. Yersin. Yok canım. Yersin. Normal orta derece acıyı seviyorum. Zaten kızarınca orta derece oluyor. Ama benim şu anda midem çok kötü. Yok. Hayatta Bağırsakları daha çok çalışır. Yok anam. Biberleri Zaten kaç günden beri ekmek de yiyemiyorum. Yemen bir gün lazım. falan yedim. Yemek yiyorum. Ama ekmek de ye. ekmek yemiyorum. Karnım geri çekildi. Sen rejim mi yapıyorsun acaba? Niye rejim? Rejim yapmaya ihtiyacım yok ki. Sen zayıfsın da belki orada da kilolu gözüküyor. Aynen. Herkes zayıfmış. Ben şişmanmışım herhalde öyle bir şeyler. O öyle görmek istiyorsa öyledir. Ama ben öyle hani videolarda hatta bizi görenler hatta çok kilolu gösteriyorsunuz diyorlar ama videolardaki gibi değiliz. Hatta beni bir abla Çukurşehir'de görmüştü. Aa sen ne kadar zayıfmışsın dedi. Yani zayıf olsan ne olacak? Ama Kocan yani kocam görüyor. Şişman olsan ne olacak? Kocam beni beğendikten sonra ki videodaki Boş ver kızım. yorumcular tabii ki de saygımız var. Beni Var. şişman görmüş, zayıf görmüş kimse önemli değil. Eşim beğeniyor mu? Aynen öyle. Bitti. Yunus, Ama ben manken olacağım. Zayıflamam Yunus lazım. da diyor zaten. Senin diyor kilon yok ki diyor. Yok zaten. Olsa ben de yerim.
Acı Esra'cığım ya gelir misin biraz zayıfla derim. Bunu biz anneme Yok ki. diyoruz. Kız kaynana. Derim. Ben aşırı mı kiloluyum? Esra. Yo. Senin boyun var. Benim boyum yok. 1.65. Ama kilom 80. İşte 70 falan olsan. 70 olsam ben Anne fidan sen gibi olurum. Sare doğduğunda Ben herhalde. 75'e razıyım. 5 kilo vereyim mi Sen razıyım? herhalde Sare doğduğunda 70 kilo falandın değil mi? Evet 70 Çok kiloydum. zayıftın. Maalesef Esra orada ne kadar Seni şişirdiler yavrum. şişirdiler Seni şişirdiler. Yemek ye diye şişirdiler He, seni. video çekeceğiz şundan da ye bundan da ye. Benim kilom gayet normaldi. Herhalde Sare doğduğunda sen böyleydin. Esra diyor seni kim şişirdi ben biliyorum diyor. Seni saf buldular, seni doldurdular. Kira, onu da ye, onu da ye, ekmek de ye. Hiç sorma ya. Sonra tabii belli bir yaş olunca böyle Ne yapayım? Dedim diyet yapmadan karşımdaki para kazansın. Hadi öyle de yiyeyim böyle de yiyeyim. Adımız çıktı. sonra sen beceriksizsin işte. Yemek yapmasını bilmiyorsun. Bilen benim, bilmeyen o. Ama öyle göstermiyor. Ama boş ver neyse. Allah Neyse. Allah Allah. Hmm. Boş ver. Daha bahsetme. Ondan sonra Sinirlerim işte kalkıyor çünkü. Anneme dedim işte Sare'nin doğduğu zaman fotoğraf çekmişiz çıkardı. Anne diyorum sen diyorum yüzün o kadar böyle inceymiş ki diyorum. Tabii o zaman geri yaşa gelirsen biraz daha gençsin. 8 sene. Çok dediğim. 8 sene 7 önce. sene anne. He? Sare 7 yaşına girecek. Tamam. 7 sene ne? 7 senede yani 7 sene. 52 işte. Yok 52 evet. Yok 52 değil kız 53 pardon olsun. Yok orada hani zayıflık yüzünü daha böyle ince göstermiş. Ondan Tabii bahsediyorum. canım. Herkes senin saç boyanı soruyor. Annem artık yazmaktan bıktı. Sarı, en sarı, en sarı. Yazıyoruz. Abla gene soruyor. Acaba bakmıyor mu? Markasından noktasına kadar yazıyoruz. Ben buradan söyleyeyim. Palette her marketlerde satılıyor. Bim'de, Şok'ta hepsinde var. Açık sarı 10.0 bak noktasına kadar söyledim. Ama saça göre de değişiyor bu bir Tabii de. her saçta oturmaz. Mesela Esra'ya yap, Bana mümkün değil. oturmaz. Fatoş'a yap, mümkün değil. Aynen kahverengi oturmaz ki. Tutturamazsın Saçın sarıysa oturur. Saçın kızılsa oturmaz. He. Saçın kahverengi zaten bayağı bir açman onu. gerekiyor. Yani, Açsan bile turuncu. belki o yüzden tutturamıyordur o rengi. Turuncu olur. Belki yanlış mı oldu diye ben. Yakarsın Allah korusun saçını yani öyle. Palette markası da olsa öyle saçını yakarsın sürekli. Onu bunu bırak da en pahalı markalar organik diye sanatçılar vurdu suratlarına kadar yandılar. Tabii canım. Bizimkiler Allah açıyor işte ya. Bim'den alıyorum. Bir saatten fazla da tuttuğum oluyor bazen Ama işim palette oluyor. şimdi markası güzel anladın mı? Organikleri de güzel yavrum. Hem de pahalı. Sanatçılar şeyde vurduruyor şimdi. Kuaförde Kendileri vurduruyor. vurmuşlar Ha, onu bilmiyorum. evde. Organik diye. Onlar belki içine başka bir şeyle karıştırdı. Suratları mahvolmuş ya görmedin mi? Hiç bilmiyorum. Onlar şimdi başka bir şeyle karıştırdıysa içine. Zannetmiyorum da ciltlerini Hmm. ben senelerdir palette kullanıyorum. He. Bazen bir değişiklik yapıyorum ama ondan da pişman oluyorum. Yok orada saçını yakmıştın bir kere hatırlıyor musun? Saçın anca toparlandı. Yani Samsun'da ucuz boya aldım. Saçın Markasını. yandı. İşte onu diyorum ya. Saçının araları açılmıştı be. Anca toparlandı. Ucuz etin yanisi kara olurmuş. Suyu. Yücüğüm. Bak. Bastır. Zehir. Ama ekmeksiz zevk oluyor. Düklüsünü getir hadi. Evet oraya
burada düt var. Yusuf Eren benim başörtümü çıkardığı için bir saç keyfi yaptık. O yüzden koltukta oturuyoruz. Sayın seyirci. Annesi yolması lazım biraz saçlarını. Yoluyor derken çekmiyor, oynuyor. Eskiden çekme huyu vardı da o geçti. Hmm. 1,5 yaşına kadar vardı. Bazen yapıyor bana. Bana hiç Bu yapmıyor. arkadan bir tutuyor. Yok. Uyurken yapıyor. Hiç yapmıyor. Dalıyor, çekiyor dalgalıkla. Bu bana hiç yapmıyor. Eskiden Sare'ye çok yapardı. Anne bu senin olduğunu biliyor ya, bak sana getirecek. Hayatta kimsenin malı kimsede Bana kalmaz. getiriyor. Evet, tamam çekeceğim. Şimdi ben dışarı çamaşır topluyorum ya. Benim telefonumu Çekeceğim. bulmuş. Görevimizi yapacağız. Anne. Benim telefonumu bulmuş camdan. Bana sesleniyor. Telefonu gösteriyor. He. Anne diyor böyle. Gösteriyor telefonu. Bu yoğurt benim değil mi? Hı hı, Onu ben da de. bitireyim bari. Aha. Elime almışken silip süpüreyim. Aşkı gördünüz mü? Yemek yerken cilveleşmeler. Babasına da öyle yapıyordu. Gece akşamı. Yunus orada eğilmiş bir şey mi? Yerde bir şey mi yapıyordu? Boynuna doğru dolanmış. Düşersin. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun bebe? Ya beğenmezsiniz o yemeği. He. Bak tabii. Şimdi o tarafa dolaşıyor. Bakacak. Hani tabağı çek onun içinde. O bitmiş. Bitmiş o. O da bitmiş. Tuzu istiyor. He. Kapatıp ver anne. Dur vereceğim. Yusuf bu tuzluyu yaladığı zaman çok lezzetli oluyor. Tuz. Ağzını vurursun. Öyle yapma. Bu şimdi habire bana verecek. Buraya da koysam. Bütün yumurtamı bari. Yemeği. Senin yemeğin o zaten. Yemediğin yemeğe tuz serp ye. He ye. Ham yap. Aferin. Otur yere otur. Aferin. Mouse'dan tuz serpecek. Allah aşkına bakma. Allah aşkına. Neyse. Yusuf tuz serp. Ona tuz koy. Aferin. Bitti. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yusuf bay bay ya. Bay bay ya. Orada bir şey yok ki oğlum. Tepsiye de tuz serpecek. Bak tuzunu serpti yiyor şimdi köftesini. O Yusuf. Aferin benim Yusuf oğluma. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay. Bay bay. Yorulmuşum be. Oturunca anlıyorsun. Aynen öyle. Görüşmek üzere.